Saam-biisi, tõnd pʋʋsd fãa ne woto Wẽnde ne yãmb sẽn sak n le yãke télévision BFM y gesgã pʋgẽ wã tɩ wakato le taame tɩ d na n dɩke kibã buud toor-toor nins b fãa tõnd sẽn paama n pʋɩ ne yãmba ka la ka wa yad kibã wã zuraado la d na n deng n tɩ sɩng ne la nan da d pʋʋsd la bark n yɩlme y kɩsd ne tõndã yĩnga. Bãmb na maana un coup KO novembre kiugrã sẽn 14 sẽn kẽere ne 2020 wã naama baoob woto yaa pʋlengo toeesẽ sẽn be bazɛɛg soolem wã pagba sẽn taase Asika Kabore sẽn yaa Roch Marc Christian Kabore paga sẽn ta beene wã sẽn kẽere neb sẽn da rate n tɩ sõse neb tã-biisã. CFA ligdi milliard tus 17 ya woto la Zéphirin Diabré sẽn yaa UPC parti politique a taoor soaba pʋlemde n na n dɩk n tʋme n fãage Burkina Faso tẽngã ne zu-loees ninsba sẽn komsdba yaa novembre kiugu rasẽm a nu 2020 a yʋʋmde la b vẽneg pʋlengã b sẽn gãnege sebr zugu tɩ na wa tɩ paam vẽnemã zãnga y kibã wɛgsg pʋgẽ. A Roch Marc Christian Kabore paga sẽn kɩsɩda tɩ yaa bãmb sɩdã n yaa na-baood ninga sẽn toge ne naamã n na n yɩl n le zã Burkina Faso tẽngã yʋʋma nuwã sẽn watã b taa toeesẽ n be bazɛɛg soolem wã n na n tɩ sõse neb tã-biisã. B bilga pagba tɩ bãmb wʋmda koeese, b wilga pagba tɩ bãmb wʋm b koees ninsba, b wilga pagba tɩ bãmb wʋma koees ninsba b sẽn taasbã la b na n tɩ togsa Roch Marc Christian Kabore t'a tõe n gãanda sɩ bala bazɛɛg pagba yeelame tɩ novembrã kiugrã sẽn 14 bãmb na n maana un coup KO a nyuga Ambroise Ouedraogo sẽn yaa ministr ninga sẽn geta kooma la yʋlgemda yelle b taasa vẽenemã sẽn kẽere ne un coup KO wã sẽn yaa soaba tɩ d na n tɩ kelgba tɩ tʋm-tʋmd n taaga Archimède Boy paam b koeesã n taas tõndo. Yaa pagba MPP pagba sẽn be bazɛɛg tõrã yaa bãmb wa ne tõnd ka yi-beoogã yaa bõe yĩnga tɩ tõnd data n sõng pagba n tus pagba tɩ tõnd yella manege dat yeel tɩ pagba Burkina kaalẽ sã n dɩk neb koabga sẽn yɩɩd neb 93 yɩɩda rẽ koe parce que yaa hal pĩnd recensement woto b fãa yaa pagba. Burkina ka sã n dɩk nebã fãa ned sẽn me zaam ne beoogo ned sẽn ka gomd n kɩɩsa gomde tɩ d ka rɩkda noor n kɩɩse yaa pagba tɩ mim tɩ b zĩ wotone wã b sã n yet tɩ b bee fo poore fo ka tɩ n vigsb ye. Donc rẽ wã pagba wẽna paas y keelem wẽna paas y raoodo la tõnd goama biis yaa tãabo tõnd goama biisi yaa tãabo pipi wã tõnd yeelame tɩ tõnd datame t'a rog kẽng kos-yam tõnd yeelame t'a sãn na n kẽnge bɩ yɩ ku kao wã yaa d na n tara a secret wa yẽ wa maanga le 9 ã tɩ na n puka la be baraare la tõe n deng n yeelame tɩ un coup KO wã võore yaa ne wa yãmb sẽn na n dʋ bogsa zĩigẽ n na n pãb bogse bogsã a Roch Marc Christian Kabore a rʋʋme n ninga a nu-wʋʋdã tɩ bõe-yẽega yibeoog wã yaa tʋng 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 ne a kõbda zũnã a sãn ta a rog n yɩ woto kãe a sãn lʋɩ tʋɩ sɛɛme. Donc yaa woto la tõnd datã. Sẽn ket n kẽere ne politika a Zéphirin Diabré sẽn yaa UPC Union pour le progrès et le changement parti politique taoor soaba b wilgame tɩ yaa ligd sẽn na n ta CFA milliard 17 la bãmb tõe n wa rɩke n tʋme n fãage Burkina Faso tẽngã ne zu-loees ninsba sẽn komsda wã yaa novembre kiugu rasem a nu 2020 wã yʋʋmde la b taas koees kẽensã wã sẽn kẽere neb sẽn vẽneg b tʋʋmã no-kẽnda b sẽn gãneg sebr zugu n boonde. Tɩ mon projet de société pour sauver le Faso. Tõnd tʋmd n taaga John William Somda b zĩnda sebra vẽnegd saha. Tõnd paam b koeesã n yões yẽs kẽere koe-zud kẽere n na n taas yãmba tɩ d na n tɩ kelge. Kɩ zĩngd pipi tõnd datame tɩ Burkin dẽmbã ale wa zĩigi bala tõnd yaab rãmb basa tõnd ne tẽnga la tẽebo la no-kẽndre la tall menga la tõnd neem tɩ rũnã wã yẽ fãa menemdame da lame tɩ tõnd le wɩsgd menga n da yĩm zagem wã ye tɩ ned sãn ka mi kɩ yĩm fãa a ka tõe n bãnga tɩ n wat n ye yɛl woog be wʋsg n na n maan maane sẽn na n yɩlẽ tɩ tõnd kɩ yaa Burkina rãmbã tõnd dog mikã a ra menem ye tõnd boonã tɩ Burkin dẽm kẽn pas a yiib yelkã n ning tõnd kõn na n ga tao-tao yaa sã n yaa wa yõk korgã zĩigẽ yã mengã mim tɩ kẽn da tao yʋʋm a nu n da sɩng ne MPP wã naam ne wẽnsã paam n kẽ tẽngã tɩ yaa sũ-sãanga kʋʋd neba la b maan tɩ tõnd sãam-biis kẽn yɩɩd million kong n na n zoeeme n bas b zakse, n bas b pʋte, n bas b butik rãmba, bas b tʋʋmde, bas b koob zĩiga n wa tɩg n be tõnd tẽngã we-zĩisã taaba. Tõnd neem tɩ yaa zu-lɛɛ wʋsgo bala tõnd sã n ka sɛ yel-kãngã yɩle mengã tɩ d paam zĩnd n tʋme sã n yaa wa tẽngã tɩ la kẽng taoorã a na n yɩ goama. Tõnd sodaasã mõlgdame bala tɩ da sɩnga tɛka bãmb me yikame neb zab teedo n zabdẽ tɩ wʋsgã mengã basam yõore tɩ b dat n kell n be zĩ-kãens n bõs Wẽnnaam bala t'a reeg b zĩigẽ la a ning zu-sõngẽ la tõnd kõn ges yellã tõnd kõn ka sɛ tɩ bug raoogã yen ye ka na n tõog yella ye da lame tɩ tõnd wa ne yam a to n paase da lame tɩ bugrã wã wẽedme da lame tɩ tõnd paas bũmbu bũmb kõn na n paas yaa bõn-wiibe pipi tõnd neem tɩ zãma ninga ne wẽ sẽn kẽnd n paam kamba tɩ pʋgdbã yaa kamba sẽn ka tar tʋʋmde wala zãmaana kõn ka tar tɩlgre sẽn na n maan tɩ nin-buiidã sũur noame tɩ b bee wã. Tõnd sã n tõog tɩ zãmaan dãmb bãmba tɩlgrã kẽng tɩg n paam zãmaan dãmba tɩ bãmb me kẽng taoore tõe tɩ kambã sã n paam tʋʋmde la b paam sagf n paase b ka na n bas yẽ n tũ nin-wẽnsã ye la kẽn yɩɩda yiibu tõnd ninga d yamẽ tɩ zabrã sã n zabdẽ tɩ baa buudg sã n wẽedẽ me tõeme tɩ d bo yẽsg zĩiga. Tõnd kɩ kẽnna d ka mi kɩ yaa b rãmb ye d ka mi kɩ ãnd la bãmb taoor dãmb ye d ka mi ãnd la bãmb naabã la da lame tɩ tõnd n bao n bãnge n sok n gese bãmb data bõe tõnd tõe n saka bõe n ka tõe n sak bõe tõnd sã n sɩngre wa malien mak n da sɩng wakatã n da yẽs ne taabã tõe tɩ buudrã sãn paasdẽ tɩ yẽsg me sãn paasdẽ me tõe tɩ wa paam n yolse sẽn paasa tãabo zu-lɛɛk n yaa tãabo tɩ tõnd dat n maan tɩ yidgi yaa tɩ tõnd neem tɩ koomã yelle ne vɩɩmã kõn kogend ne tɩ paam ne tɩ yõor tõgend wã a yaa yɛl kẽ yaa yɛl-kãsenga sã n yaa wa tõnd zamaanã wã koom ka be laafɩ zĩig ka be koreng zĩig ka be da lame tɩ tõnd na n wɩsga d menga tɩ bãmb dãmbã fãa gilli paam n yɩ tɩ be nin-buidã nusẽ tɩ b bãng tɩ tek sõngã waame tɩ Burkina kẽng taoore. Burkina Faso tẽn-bi sõore sẽn na n tab n 44 n na n paame wĩndgã bugum sẽn na n tũ ne tʋʋm no-kẽndre goos ne ra la b tʋʋm zo-rãmba sẽn lugli yaa ligdi sẽn na n ta CFA milliard piiga la b na n dɩke n tʋme rẽ yĩnga sẽn kẽede ne tʋʋmã pipi vʋka yaa Boucle du Mouhoun rãmba n na n paam nafa rẽ zugu tɩ na n tɩ paam kaseta. Yaa octobre kuurã sẽn pistã 2020 wã yʋʋmde waoogdg soolem wã la tʋʋm no-kẽndrã sẽn kẽere ne nasaar bugmã ningri tẽmbi wã pʋgẽ wã paam luglgu sẽn yaa ne ministra Bachir Ismaɛl Ouedraogo yaa Burkina Faso tẽmbi sõor sẽn na n tab n 44 la sẽn na n paam wĩndgã kʋʋrã wã. Doga tõnd wa ka tõnd na n ges projet tõnd sẽn na n maan ne Abu Dhabi yã mim tɩ Abu Dhabi yaa laadb rãmb tẽnga sẽn tar moyen rãmb sõma la yã mim tɩ rũnã rũnã b boom tɩ Agence internationale des énergies renouvelables la tɩ na n yeelame tɩ ãn dũni wã fãa ween-biisã naasã ya wa Nations Unies wã bãmb me énergie renouvelable b zabedrã yaa bõn boond nasaab tɩ Agence internationale des énergies renouvelables yã mim tɩ Burkina Faso tõnd n be tʋʋmda taoor beene yʋʋmã yiib ning sẽn watã wã bala tõnd n be présidence wã beene na n zã tʋʋmdã yʋʋmã yiibu ra tɩ na n wilgame tɩ rũnã rũnã wã tõnd n gom tɩ wĩnga tõnd dɩkda lame n na n maan t'a lebg bugmã la tõnd gomd énergie renouvelable dãmbã yella m datame tɩ nebã bãng tɩ ka vɩʋʋba la tõnd n gomda ye yaa goam sẽn tar bark n tar ziiri yaa goam yɩng rãmb sãn dɩkɛ n waoog Burkina Faso. Tʋʋmdã na n yika ligdi sẽn ta tɩ CFA milliard piiga yaa Boucle du Mouhoun soolmã rãmba la sẽn na n paam nafaar sẽn kẽere ne wĩnga bugmã. Tõnd sũ-noogã sẽn yaa sõm rũnã wã yaa tɩ yaa Burkinabe rãmba n gols sɛbã. Tõnd Burkinabe rãmb n na n tʋm tʋʋmdã, tõnd na n manes tõnd meng yɛla. Donc rat na n wilgame tɩ d sã n data tõnd tõeme, rat na n wilgame tɩ wĩnga n yaa tõnd me sẽn tẽ tɩ yaa yẽ na n maneg tõnd yellã n na n kɩt tɩ tõnd losormã kẽng taoorã. Tõnd mikame tɩ Burkinabe rãmbã n na n sõng taaba. Entreprise ning n na n tʋma tʋʋmdã n gʋlsa sɛbã tɩ tõnd na n paam financement rãmbã yaa Burkinabe rãmba. Bãmb n na n tʋm tʋʋmdã hal t'a tog n sɛ la b ges tɩ tʋʋmdã tõog n kẽng taoore. La rũnã sẽn yaa sõma n paasdẽ, yãmb mim tɩ yãmb sã n ges tõnd koorã wã zĩigẽ wã, koabg pʋgẽ 95 yita kɛɛng n watẽ, soit yaa Côte d'Ivoire, soit yaa Ghana ou bien Nigeria. Bon, wilgrame tɩ fo sã n gãe fo yak pĩirẽ yaa wa fo sẽn gãe tẽnga. Tɩ président Roch Marc Christian Kaboré yeel tɩ tõnd sẽn tar wĩntoogã tɩ Wẽnd maana naam tɩ wĩntoogã tõe n dɩk n maan tɩ lebg koorã wã bɩ d wɩsgd meng n tõng n sõng tɩ tõnd tõog n développe wĩntoogã koorã wã t'a tõog n sõng ne buiidã gilli. Burkina Faso wĩnga tara pãnga rẽn so tɩ taoor dãmbã rat n tik rẽn tʋme tẽngã yẽegr wɛɛngẽ. Sẽn sɩng ne octobre kiugrã sẽn pistã 2020 wã yʋʋmde, association SOS sugla rãmba b sugla longomã sẽn kẽere ne zɩɩmã tigsgo ne karen-biisã la karen-bi-bɛda lycée vẽnegre sẽn be waoodg soolmẽ wã b tũunere n na n lugli b sẽn boonda soaba tɩ Club 25 tɩ na tɩ bãnga võorã kala bilfo. Wala lycée Vénéré de l'école c'est la université Ramsonre sẽn ta bãmb pisoobe la ni n be Burkina Faso pʋgẽ wã SOS sulla rãmba b maana gilgri n na n yele n tɩ tigs zɩɩm. Octobre kiugrã sẽn pistã 2020 wã yʋʋmde, b lugl b zɩɩmã yãkr kũuni sẽn tũ ne yam daabã longom 2020 wã yʋʋmde n na n tɩ longe 2021 wã yʋʋmde karen-dotẽ wã la université rãmbẽ wã. Yaa Jean Bosco Zundi n yaa SOS sulla taoor soaba. Yʋʋm fãa wakat kãnga tõnd boonda chef d'établissement rãmba n yãagd b tõnd yʋʋnd fãa wã n na n pẽgb la b waoogre tʋʋmdã bãmb sẽn yãagd tõnda la tõnd profite installe n viglig Club 25. Club 25 yaa bõe? Yaa na yɩl n keng karen-biisã pɛlse tɩ karen-biisã tõog n paame n kõb zɩɩm tɩ tõog n fãa bãad rãmba tɩ yẽ mim tɩ neb koabg pʋgẽ neb 90 wã fãa kɛpɩ n kõt b zɩɩmã fãa kɛpɩ yaa karen-biisã. Yaa rẽ yĩnga tɩ tõnd yeele yaa tɩlɛ yʋʋn fãa karen-biisã sã n wa sɩng école la yaa tɩlɛ tɩ tõnd pẽgb tʋʋmda tɩ b be tɩ haya n dɩkd sugre. Mam yaa sul ning sẽn geta yãk zɩɩmã n tɩ sõng neb la nins n be logtr rɩɩda taoor soaba tɩ boond tɩ CNTS. Yibe wã kaane wã tõnd waame n na n yã association SOS. Bala yãmb mime tɩ korengã sɩngame, korengã n le sɩnga tɩ d yaoog n mime tɩ yaa karen-biisã n yaa pipi n kõt b zɩɩmã n na n sõng tõnd tɩ tõnd tõog n fãad bãad dãmba. Donc korengã sẽn sɩnga rẽ na tõnd wa n le wa wilg tɩ tõnd me zɩɩmã raabã ket n beeme n ges tɩ karen-biisã sõng taaba n naag n maan sulli n na n yɩle tɩ b mi n gomd b karen-biisã taaba tɩ b sõng daar fãa tɩ tõnd organise collecte de sang rãmbã tɩ tõnd watẽ. Vẽenemã sẽn kẽere ne Club 25 la woto. Club 25 yaa karen-biisi n tar yʋʋm sẽn ka ta yʋʋm 65 n zems taaba n yel décide tɩ bãmb na n kõ b zɩɩmã 65, noor 65 na ka ta bãmb anniversaire yʋʋm pistã, voilà, 65. Donc maan woto wa kɩtame tɩ na n wilgi parce que association Club 25 yaa sulli tɩ bãmb na n naag taaba fãa n boond tõndo tɩ tõnd wat n sõsd ne bãmb zɩɩmã yãkr wɛɛngẽ wã n vẽnegba modɛl ka pʋʋsgo tɩ bãmb me tõog n sõsd b karen-biisã taaba, voilà, tɩ b sake ne bãmb yãmb yakre n na n wat n kõt zɩɩmã noor ka tɛka. Lycée Vénegr Club 25 a luglg loogr poore pẽgr kaset sɛba la b rɩk n kõ l'école kẽere sẽn lʋɩsd b toogo kẽenga zɩɩmã kũunã wɛɛngẽ wã. Yʋʋm 15 pʋgẽ wã SOS sulla rãmba b kõ CNTS sulla n paase. Log tõe n yɩ nins b sẽn be b région rãmb wã tɩ b boond tɩ CHR ne sɛɛmã rãmba n paasa taaba zɩɩm pɔs rãmb sõore sẽn yɩɩde bãmb 297. CFA ligri million tãabo la tus koabga woto yaa kũuni burkina bɛ ninsba sẽn vɩb na merg tẽngã sẽn tigsi n na n dɩk n sõnge b saam-biis ninsba sẽn yaa b zoɛtba tẽng n soor na rãmb sabab yĩnga tɩ b tɩ be ka yaa n be centre nord soolem wã na tɩ paama vẽenemã sẽn yɩ woto. Wĩ safande yamsem kaam bidũ rãmba n paasa taaba woto yaa kũuni burkina bɛ ninsba sẽn vɩb na merg tẽngã n dɩk n na n kõ zoɛtb ninsba sẽn tɩ be b ka yaa soolmẽ wã kũunã yigra ligdi sẽn tar CFA 370 million. Mam yʋʋr Sawadgo Saibata, mam la projet humanitaire coordonnatrice e zabra tõnd wa kaane e kʋɩɩm kuli õ sɩtẽ wã na n wa rɩ kũun n taas watba e tõnd kũunã yaa kit rãmb kobisi kit fãa pʋgẽ tõnd tara mui yolgo kaa ne mui lʋʋda muiã kilo 65 yolgo e kaam bidon litre nu safanda anu safanda me ya burkina kaa ne safande n paas ne yamsem kilo a yembre. Sẽn yaa ne neb ninsba sẽn paam b kũunã la action sociale la rãmba no-kẽndr kãngã wa a na n wʋga bãmb yɩɩrã sẽn kẽer ne rɩbdã paangã. Mam yʋʋra la Idrissa n sõndr yʋʋmã mam be action sociale direction provinciale la wã tõnd sũurã yaa noog zaabra nan tõnd sẽn dee sãamba ka wa sãamba me pa wa nug vɩoog ye b waa ne bũmb wʋsgo sẽn yaa rɩɩbo kaam sãn-fãnd sẽn na n sõnge neb nins sẽn yi b tẽmsẽ wã wa be kaandrã la yamsem sẽn na ning b zẽeg dãmbã tõnd sũurã yaa noog wʋsgo zaabra pa tõnd tõe n yeelame tɩ yaa tõnd la paamdba bala tõnd n da sõm n ges b yelle nebã taab sã n wat n yaasa n wat n sõngd action sociale gouvernement wã n na n ges déplacé rãmbã yelle tõnd sũurã yaa noogo directeur provincial yʋʋr yĩnga tõnd pʋʋsda yãmb bark wʋsgo tɩ Wẽnnaam kẽes yãmb laafɩ la y kõ y tõogo tɩ sã n na n wa bɩ y yɩɩ woto yaasa y pʋʋsa bark wʋsgo. Mam yʋʋra la korg Fatimata mam ya déplacé la sa ya sɩda sa ya ne kũunã woto wã tõnd sũur ya noog wĩnga tõnd sũur ya noog yʋngd pa tar noor n tõe n pʋʋsbe sã n pa wẽnde walla mam wa ne kũun ning na kõ tõndã sãn pa naaba wẽnd la roanda na n dolbã b tʋʋm sõngo tõnd sɩd be ka wa walla tõnd tɩɩga wẽnda tõnd tɩ yaaba wẽnda paasa paoongo wẽnda kaoosba la wẽnda woglem yẽ tɩ b zã tõnd n tãag tõnd kulbu a tõnd ket n bõosdb la n bala walla tõnd da tɩ kulbã bal n yɩɩda n beelame tɩ koob sã n noome roog tɩ d kul n yɩɩde d kõtda noomd lame d sũ ya noog d pẽgd lame la d da tɩ kulbã me n yɩɩda la ka d sũurã noog tɩ d pẽgd saam-biisã la d ma-biisã sẽn maan sõngrã ne tõndã pa tar noor n tʋ y pʋʋsbe sã n pa wẽnde pʋsɩ la bark wʋsgo wẽnda reege. Burkina bɛ ninsba sẽn vɩb na merg tẽngã sẽn taas kũun kẽensã wã ad kẽeda neb tʋʋm no-kẽndr b sẽn lugli ne buud toor-toor sõngr wɛɛng wã tɩ b boonde tɩ donner de l'espoir bilgrã rat n yet tɩ b raaba yaa sẽn na n kõ sẽn be b yɩrã pʋgẽ wã tẽebo neb tʋʋm no-kẽndr kãngã wã b paam n tigsa ligdi sẽn ta CFA 20 million. D na tɩ teesa n na merg tẽngẽ wã ye yaasa tɩ sẽn kẽede ne nebã sẽn da be gũub pʋgẽ wã ne vota sẽn zĩndã gɛɛ loogr poore yaa Joe Biden n lʋɩ taoore bãmba n na n lebge na merg tẽngã président yʋʋma naasã sẽn wata pʋgẽ la na kʋrrã rat n yeta Donald Trump bãmb bilgame tɩ bãmb ka sake b ka kɩs sɩda ne gɛɛla sẽn zĩndã vota wɛɛngẽ wã rẽ n so tɩ bãmb na n kɩte tɩ b sagendba b sẽn boond tɩ avocat rãmba b tall yella n ta sariwã rãmb nengẽ rasem sẽn wate d na wa taasem la vẽenemã rẽ zugu n paase. Wa sõngem n wãb n bõanga ka velem ye yaf me bõng na wa ki tɩ f rat sõngre saam-biisi na n pʋsɩ la bark n yɩlme ne kɩsɩd ne tõnda yaa ka la na n yalsɩ sẽn kẽere ned rũndã kɩba wã kũune wẽna kõt nindaare ne laafɩ la sũ-noog pʋgẽ.